amalan-amalan yang menggugurkan dosa. Sehingga ketika gugur dosa kita, gugurlah kilap salah kita, kemudian kita menghadap Allah dalam keadaan bersih. Amalan yang menggugurkan dosa itu, Ibu, satu, amalan yang menggugurkan dosa itu adalah orang-orang yang senantiasa melaksanakan sholat berjamaah di surau, di masjid, di musola. Siapa? Orang-orang yang senantiasa malangkan kaki ke surau, ke masjid, ke musola, melakukan sholat berjamaah. Mana hadisnya, Ustaz? Colik hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ala adulukum ma yamhullahu toya wa tarfa'u bihi darajah. Mau ndak kamu aku ajarkan satu amalan pekerjaan, apabila engkau lakukan pekerjaan itu, maka akan berguguranlah dosa-dosa masa lampau. Leitaraga ibu bagugu masuk dosa-dosa kita masa lalu. Lai. Yo lihat do kita dosa masa lalu deh. Banyak. Apa lain nak ngecek di muka ibu, banyak dosa. Dosa masa lampau, dosa yang lalu. Lalu apa amalannya? Wa kasratul khutha ilal masjid. Banyak-banyak malangkan kaki ke masjid. Ustaz, dalam hadisnya kan masjid je. Masjid dia terbagi dua. Masjid jami', masjid biasa. Masjid jami' dia tu masjid raya kita. Ada solat Jumat di situ. Masjid biasa dia musola. Jadi ibu, mumpung lay sehat awak, bau lah badan dia tahu. Walaupun hujan, walaupun nonyai, potongkanlah minta kita. Yang kita minta petang, minta doa hujan, minta hujan tahu. Lebih kurang 7 bulan kita ya Bu. 7 bulan kita. Kinilah hujan lagi deh, hujan ke hujan ada. Hujan ke hujan dapat turun ende dia. Jadi kalau ibu gak hujan-hujan tangguang payung lah. Kita boleh punya garin di situ. Sholat berjamaah lah kita tahu. Kenapa ibu? Itulah kan manggugun dosa kita. Satu. Yang kedua, amalan yang menggugurkan dosa kita adalah yang kedua, menyempurnakan wudhu pada saat yang tidak menyenangkan. Aja. Menyempurnakan wudhu. Maksud menyempurnakan wudhu ini? Membasuh anggota wudhu. Membasuh anggota wudhu dengan sempurna. Di saat-saat kita tidak sonang untuk ambil wudhu. Bila waktu kita tidak sonang ambil wudhu? Satu, di saat kita mau tidur. Kan lolok dia dah. Tu boleh ambil wudhu agak dia dah. Iya Pak? Entah dia ambil dah soal. Nanti ibu mungkin ledak ada lonjau tahu ianya. Awak lolok jam 10, awak lolok sangasa boleh. Awak lolok jam 11 boleh. Boleh tak ambil wudhu? Iyo. Tetapi kalau ibu-ibu ambo apa-apa ambo lonjau kodoknya bau wudhu kan lolok deh, beko lolok deh kan dapat lolok lomak salomak-lomak. Dia dia kenikmatan tunya ada lolok deh konyang. Tu satu. Yang kedua yang boleh dia ambil wudhu adalah bila di saat tengah malam. Jam berapa? Jam 3, sangompek. Itu boleh wudhu. 3, di saat subuh. Itu boleh wudhu. Ya kan? Ompek, di tompek nan dingin. Ton dipatuh. Boleh. 5, di saat wak domem. Tu boleh wudhu agak. Angin, dingin, awak menyempurnakan wudhu. Lalu kata Rasulullah SAW, kalau wak sempurnakan, wak cuci anggota wudhu wak deh, di saat itu, ibu, apa kata Rasulullah?
di antara yang akan menggugurkan dosa dan akan mengangkat derajat itu apa? Isba'ul wudu' alal makarihi. Menyempurnakan wudu' pada saat tidak menyenangkan itu dengan kondisi tadi. Jadi maaf bicara ibu, walaupun ibu dalam keadaan berhalangan, dalam keadaan haid berhalangan ibu, bau dua je lah pergi ke kamar mandi. Kenapa? Satiuk kita cuci tangan, bak dosa kita berguguran. Satiuk cuci muka, berguguran. Setiuk basuh tangan sampai siku, berguguran. Setiuk mengusap kepala, berguguran. Setiuk mengusap membasuh kaki, berguguran. Maka amalan yang kedua, ibu, yang akan menggugur dosa-dosa kita itu adalah isba'ul wudu', menyempurnakan wudu'. 3. Amalan yang ketiga yang akan menggugurkan dosa-dosa kita adalah orang-orang yang mengikuti bacaan muazin. Ulang lihat. Orang yang mengikuti bacaan muazin. Di saat turi loma otah. Di saat yang azan. Ya nambah pilih nota. Aduh je lah new topik. Topik-topik baru yang baca. Baik ibu di saat ada siko. Atau awak dalam perjalanan. Atau awak ledoke umah awak di siko. Tak tolong ada awak pergi suruh. Ikutilah. Ayo ikuti. Bacaan muazin. Ketika muazin mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo baca. Allahu Akbar. Ketika muazin mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ketika muazin mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ketika muazin mengucapkan hayya 'alal shalah. La haula wa la quwata illa billah. Ketika muazin mengucapkan hayya 'alal falah, la haula wa la quwata. Kemudian ibu, kalau itu yang kita lakukan, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis? Man qala hina yasma'u muazin. Siapa yang membaca apa yang diucapkan oleh muazin yang kita sebut tadi. Ketika muazin mengucapkan Allahu Akbar, kita balik tadi. Kemudian tuntunannya 1. Kalau ingin mendapat guguran dosa, kita mendengarkan dan mengikuti suara muazin itu. Tuntunan kalau ingin dapat guguran dosa. 1. Wak dengarkan suara azan. Yang kedua, wak ikuti suara azan dengan cara wak jawab tadi. Yang ketiga, setelah azan selesai, apa yang kita lakukan? Membaca doa setelah azan. Ba'a bunyi ibu. Lang lihat. Allahumma Rabba. Kemudian? Lanjut. Lanjut. Oke. Sudah suara azan itu sudah bu berdoa. Yang KOMPA yang bu lakukan di situ, ibu baca syahadat. Bunyinya asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kemudian setelah itu bu baca bacaan raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammad nabi wa rasulah. Bako kecek nabi ghufira lahu zunuba. Kalau iko yang lakukan
maka akan berguguranlah dosa-dosanya. Amalannya tadi deh. Mengikuti suara muazin dengan catatan bagaimana tadi? 1. Mendengarkan. 2. Mengikuti. Kemudian 3. Mengikuti udah tadi sama dengan jawab. 3. Membaca doa setelah azan. 4. Membaca syahadat. 5. Membaca kalimat raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya atau Muhammadin rasulah, maka akan berguguran dosa-dosa kita. Jadi ibu di maji ibu kok tongel suara azan kok di masoji wak kok di suwo wak jan mota panjang aja wak ketika tu. Lihat deh, ayah wak lakukan wak ambil keuntungan dari suara azan dia tadi. Wa ambil manfaat, wa ambil keberkahannya, wa dongen lelok, wa ikuti lelok, wa baca doa, kemudian wa baca syahadat, wa baca doa tadi, maka kita akan dapat guguran dosa. Oke. Labara baru poinnya deh. Labara baru deh. 3. Amalan yang keempat yang akan menggugurkan dosa-dosa kita apa? Lah sudah azan dikumandangkan tadi udah mau doa, maka masuk kita amalan yang keempat yang akan menggugurkan dosa kita adalah melakukan sholat sunnah. Jadi sudah azan, yang lakukan sholat sunat. Tasora ibu sholat sunatnya nanti mau ibu amalkan hadis Nabi. Man sabara sinta rakaataini, siapa yang mendawamkan, yang membiasakan 2 boleh rakaat salat sunat, nyo biason istiqomah melakukan 2 boleh rakaat salat sunat, bunyalahu bainatan fil jannah. Ma yang 2 boleh deh. Ompe sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah Isya, 2 sebelum fajar atau sebelum subuh atau sholat sunat fajar. Ulang lihat. Ompe sebelum subuh, ompe sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, kemudian 2 sesudah maghrib, 2 sesudah Isya, kemudian 2 sebelum subuh setelah yang azan. Kok yang ya? Yang muakkad. Minimal itu. Tapi kalau nak umur bu tambah aja cik lain, yang bu tambah terserah ibu nanti tambah kok 2 sebelum zuhur jadi je, tambah 2 ompek setelah zuhur jadi je. Kemudian lakukan ompek sebelum asar jadi je yang ilmu akad. Atau dilakukan 2 sebelum maghrib jadi je. 2 sebelum isya jadi je. Berapa dia? 2 boleh? 2 boleh rakaat. 2 boleh rakaat. Kenapa ibu? Sudah kita maghrib, sudah sholat maghrib umpamanya. Atau azan maghrib yang tadi. Menunggu waktu sholat, yang lakukan minimal 2 rakaat sebelum maghrib. Kenapa? Ada salah seorang sahabat namanya Ma'dad. Bertanya kepada Sauban. Sauban, agilah ambo informasi. Atau beritahulah kepadaku suatu amalan apabila aku lakukan amalan itu membuat aku dekat dengan Rasul. Lalu Sauban menjawab setelah ditanya 3 kali, salah satu amalan itu adalah alaika bikasratis sujud. Banyak-banyaklah kamu melakukan sujud. Apa makna banyak melakukan sujud ya? Banyak-banyaklah solat, termasuk solat sunat. Lalu fa inna la tasjudu lillah sajadatan illa rafa Allah. Tidaklah seseorang itu banyak melakukan sujud illa melainkan dengan banyak sujud itu rafa'ah. Allah akan mengangkat derajatnya. Tidak saja itu wa khatta biha khati'ah. Allah akan
Allah akan gugur dosa-dosa awak. Dengan apa tadi dia? Dengan melakukan solat sunat. Jadi ibu, tak tolak di ibu yang 22 tadi, minimal 2 boleh rakaat. Minimal 2 boleh rakaat deh. Yang jole ibu, satu hal pesan kita, satio azan antara azan dan iqamah ada solat. Mau solat sebelum maghrib, ibu ada solat. Mau sebelum isya ada solat. Mau sebelum subuh ada solat. Yang jole wa fi kulli baina azan wal iqamah solat liman sa'a. Dan satio antara azan dan iqamah itu ada solat bagi siapa yang umuh melakukan. Terutama yang kodok masalah kore adalah di waktu maghrib besoknya. Azan lagi. Iqamat lagi. Siapa yang disuruh iqamat? Muazin. Datang aja setelah. Iqamat lagi. Sebenarnya yang menjadi hak untuk menyuruh orang iqamat dia imam. Tu dia pakai running tag. Kau dapat lah sado wak solat sunat wak. Jangan tibu je wak situ beko. Cepet lah. Jadi wak tunggu dulu. Iko amalan kabar tadi Yang amalan yang keempat amalan yang keempat tadi lakukanlah solat sunat. Kemudian masih ada je waktu amalan yang kelima yang akan menggugurkan dosa-dosa kita. Dah sudah wak solat. Amalan yang kelima yang menggugurkan dosa kita, awak basalaman tadi jo kawan sabolah. Sudah wak solat sunat, awak lakukan salaman. Atau wak sobok wak di gerbang ne, atau dalam ko akan solat, basalaman jonyo. Baik di rumah. Terutama awak siko lah sudah awak solat sunat atau lah sudah awak solat umpamanya atau ibu umpamanya di luar awak. Yang awak lakukan bersafaha. Tahu bu jorong safaha? Safaha. Basafahan wak je. Safaha ada bu. Basalaman. Orang kini tak tentu safaha ada bu. Safaha. Ya, basafaha itu kan hadis Nabi deh. Kata Rasul, ma min muslimaini yaltaqiyani, tidaklah seorang itu, orang Islam itu bertemu. Orang Islam bertemu. Lalu fayatasafaha. Basafaha. Basalam. Tapi dengan catatan salam hari, nya donang galdu ge. Dah. Ni guti-guti aku kawan ada salam ke. Dia sabuk dia bukan dia tu dia pak ke. Dah. Dia guti-guti ke. Tu dah umur dia. Yang kedua salam dia pici tangan kawan dia. Tu dulu dia. Tapi lelok aja. Dan yang ketiga dalam salam Korea ada aturannya laki-laki sama laki-laki padusi sama padusi. Ini mantang-mantang tolong ngeri itu hadis Korea guguran dosa yang itu enggak apa-apa ada pintu di salam ibu cici. Tapi laki-laki sama laki-laki, produksi sama laki-laki, produksi. Maka kata Rasulullah SAW, ibu, kecik Nabi, tidaklah seorang Muslim itu batomu, basuwo-suwon, basoboknya, kemudian saling basapoha, saling basalamannya, kemudian illa ghufirolaha, melainkan ghufirolaha, diampunkanlah dosa-dosanya, qabla ayyaftariqah, sabolun kau nyobapi, sabolun inyoba pisah. Jadi ibu, yang awak lakukan salaman. Amalan keberapa tadi deh? Amalan kelima. Amalan yang keenam yang akan menggugurkan dosa awak adalah ibu, lah sudah awak tadi. Amalan yang keenam yang akan menggugurkan dosa awak setelah awak bersapu tadi, yang keenam amalannya yang akan menggugurkan dosa adalah orang yang melakukan sholat berjamaah. Nganya? Berjamaah. Lah sudahnya salam-salaman tadi. Tunya lakukan sholat berjamaah. Model itu sebentar kubeko sebentar lagi atau tadi.
Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cari deh, Bu. Man tawaddoa. Siapa yang berwudu. Lalu fa'as ba'al wudu. Kemudian nyo sempurnakan wudu. Sia yang berwudu lalu nyo sempurnakan wudu'nyo. Setelah sempurna wudu'nyo tu, summa masa ila sholatin maktubah. Kemudian barangkiknya untuk melakukan solat yang dipadukan. Fasallaha ma'a imam. Kemudian solatnya bersama imam. Ghufira lahu zunuba. Maka digugunlah dosa-dosa. Jadi kalau model tu di mana wuduk nampak tadi dia? Di mana wuduk dia? Sia yang berwuduk. Kemudian nyo sempurnakan basuh wuduk anggota wuduk dia. Kemudian barangkiknya untuk melakukan solat yang dipardukan. Kemudian solatnya bersama imam. Di mana solat bersama imam ya? Di suwau, di musola, malai, di masjid, kecuali dalam keadaan darurat boneng hujan lobek. Dan selobek-lobek juga deh. Model wak coliak di Solok tadi. Kan hujan lobek terjadi situ tadi. Banyak nan tumbang baligo-baligo atau orang di Solok tadi. Nah, kayo di rumah lah wak solat kalau model itu deh. Nah, ai aman. Ndak lo hujan lobek. Kemudian memungkinkan berwuduk di rumah, sempurnakan wuduk, kemudian berangkit ke rumah Allah, kasuwau kamu solat, kamu masjid, kemudian solat bersama imam, lalu tadi ghufira lahu ma taqaddama, maka akan digugunlah tadi digugunlah dosa-dosa awak. Lah berapa baru dia, Bu? 6. Yang ketujuh. Yang ketujuh yang akan menggugurkan dosa kita deh, aku yang enggak boleh. Ada menunggu waktu salat. Aku yang enggak boleh. Mode kita kini kan menunggu waktu salat ya. Boleh sinetron ancak lo kini. Tapi yang boleh yakin ibu-ibu boleh tak pengaruh deh. Tak. Menunggu waktu maka Nabi katakan tadi amalan yang ketujuh tadi ya. Amalan yang ketujuh yang menggugurkan dosa-dosa kita dia orang-orang yang menunggu waktu salat. Mana hadisnya? Itu hadis yang panjang tadi. Kata Rasulullah, "Ala adulukum mayyamkullahu khutaya wa tarfa'u bihi darajah." Mau ndak aku tunjukkan kepadamu suatu perbuatan, suatu pekerjaan, amal soleh. Apabila engkau lakukan pekerjaan itu, akan diangkat derajatmu, akan digugurkan dosamu. Apa amalannya? Intizorus sholat ba'da sholat. Menunggu waktu sholat ke sholat berikutnya. Mana dia menunggu waktu sholat? Sudah Bu sholat sunat tadi. Masih ada waktu 3 menit atau 2 menit lagi. Jangan doce-doce aja, Pak. Lama kau tulis. Gunalah menunggu waktu solat deh. Dengan cara berdoa. Apalagi air hujan. Awak antara azan dan iqamah. Awak dapat musibah lo. Itu balimpuk-limpuk deh. Di saat doa awak dikabulkan. Kenapa? Di antara azan dan iqamah kan doa dikabulkan tuh. Murah dikabulkan. Apalagi kondisi dalam keadaan hujan lo. Apalagi awak berangkit dari rumah awak tadi sedang dikelosik lo di anak awak. Rumah awak nama buik. Rumah awak nama nogaan. Kemudian lah togak setoga-toga anak awak nama lahir. Kemudian lah tinggal di rumah dia. Dikelosik, dikasih awak di anak awak. Di saat itu awak temu kadarullah itu kan awak dalam keadaan dizalimi deh. Lalu berdoa awak. Tiba awak disuruh dalam keadaan 3 kondisi. 3 dari dia. Dalam keadaan antara azan dan iqamah. Yang kedua dalam keadaan hujan. Dalam keadaan dizalimi dia. Itu murah doa diijabah oleh Allah. Jadi awak gunon antara azan dan iqamah.
Manusia menunggu. Tak saja itu menunggu waktu solat ibu. Kan tak sodo kita modekoko kini sudah solat mawi. Siko kita. Paling-paling ngak bompek ngak balimo kita. Ya tak? Nah, dak borek gak deh menunggu waktu isah siko deh. Nah, tetapi di saat ibu menunggu isah di siko, itu amalan nangka manggugun dosa. Dak saja itu, di antara itu antara azan iqamah awak tunggu. Kemudian antara maghrib dan isya. Kemudian antara subuh dan syuruk. Kemudian antara syuruk dengan duha. Amalan-amalan yang menggugurkan dosa. Pilihlah deh ibu, tapi supaya nak lomak solat jamaah kita, moi deh siko kita. Kemudian isya psikolog jangan balik kita kok dapat dah. Kalau balik banyak godak. Kodok kawan tak balik kemari lah ya. Pergi makan tu lah duduk itu terakonyang aja ya. Tak semua yang nek dia loti dia sonak je. Loti nek socu je. Ini nenek ni kalau makan nak dia. Okey. Okey, beralih. Nomor beralih Bu. Nomor 8. Amalan yang bisa menggugurkan dosa kita. Yang ke-8-nya adalah ibu mendengarkan ceramah atau mendengarkan tausiah. Model yang kita lakukan kini. Jadi kok dapat ibu-ibu ambo, kini kan tak orang kita apa-apa. Jadi kok dapat pertemuan sebulan lagi bu pak nak bawa. Lapai kalau lapai dah umur dia ulang kocok batu bulik deh. Banyak ku je you mau awak banyak. You mau awak banyak. Sangko tadi ku masih ada je. Aku lah dalam keadaan bertahan ke ya. Dalam keadaan tahan. Minimal kalau dak ibu je lah. Kenapa ibu? Di dalam sebuah hadis kan dikecen oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasul ibu? Ma jalasa qaumun yazkurullah. Tidaklah seseorang itu duduk berzikir mengingat Allah. Kau tak masuk tak ke? Tak masuk zikir tak ke? Iyo. Puncak dari zikirnya, orang yang mengingat halal dan haram. Itu kan itu puncak ada. Tidaklah seseorang itu duduk dalam majlis berzikir mengingat Allah. Lalu di saat inyo berzikir mengingat Allah bagado di siko, lalu qad ghafarallahu lakum zunubakum. Mako setelah nyo pulang, ibu digugunlah dosa-dosanya. Ndak saja itu, kita kamari tadi membawa, ada ndak kita membawa khilaf dan salah? Lain, ada ndak kita membawa kesalahan-kesalahan kamari? Ada, ndak saja mendapatkan guguran dosa, tapi budilat sayiatikum hasana. Allah akan badal. Allah akan ganti. Gantinya keburukan kita akan diganti oleh Allah dengan kebaikan. Bila dia salamu kita berada di dalam majlis ilmu, kemudian kita pulang. 1, dapat ampunan dosa. 2, mereka itu mereka akan diganti oleh Allah tadi keburukan kesalahannya dengan apa tadi? Dengan hasanah, dengan kebaikan. Yo gak boleh bu. Gak boleh deh. Menunggu ceramah aja. Yo lomak menyampaikan. Ambo malam Jumat potong. Dak kebetulan dak ceramah ambo rebu. Takoluk mau nonton ceramah orang. Takoluk mau nonton ceramah apa? Bori mandongen negak deh. Sama je khutbah. Cibo bu tanyon bagi ibu na leado je pak anak. Dah. Ai si khutbah tadi di masjid raya. Tak tentu dan aja. Kenapa? Bu, kenapa bu? Kodok takoluk. Kadang-kadang nyo kecil ni lain ustaz kini. Ba tu tak dunya khutbah je. Kecil ustaz dia dak khutbah je. Bu tu mulai tiba di situ nya lah takoluk. Kemudian lah sudah aja orang apa? Khutbah jagoan kawan mengecek tu dia lain ustaz kini tak ada khutbah ni dia je.
Pak tu kecil dah khutbah nyolo. Nyololok. Tapi ibu, ikolah salah satu kehebatan tadi kita dari majelis ilmu. Digugun dosa-dosa kita, kemudian dibadal, diganti tadi keburukan kita dengan tadi dengan kebaikan. Kemudian amalan yang ke-9, amalan yang bisa menggugurkan dosa-dosa kita itu adalah orang yang bersedekah. Wak tak nampak wak berjalan kota Impak tadi. Orang yang bersedekah. Bila nak pagi, nak tengah hari, nak sore, nak maghrib, nak malam, nak tengah malam, pokoknya bersedekah. Bahannya ibu akan dibaan tadi digugur dosa-dosa. Jadi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sadaqatu tutfi'ul khati'ah. Sedekah itu akan menghapus dosa-dosa. Seperti tutfi'ul ma', seperti air memadamkan api. Jadi tanya tuh ibu, sedekah yang kita lakukan tuh akan menggugur. Yang digugurkan tadi, yang digugurkan dosa. Jadi ibu pak, makua ketika awak membuat salah, hilaf, membuat dosa, jo tangan awak, kumpulnya tangan kanan, jo tangan tu dia awak lakukan impak ndak sedekah. Ketika awak buat dosa, buat kilap, buat salah, buat dosa awak, maka copek-copek awak dengan cara tobat tadi dengan cara minta ampun, salah satunya adalah dengan cara bersedekah. Maka sedekah tadi ya akan menggugur dosa-dosa kita. Oke, yang terakhir, yang 10 amalan yang akan menggugurkan dosa-dosa kita, ibu. Yang ke-10-nya adalah orang-orang yang membaca alhamdulillah setelah makan. Artinya orang yang membaca doa setelah makan. Aja makanan yang baca. Bunyi doanya. Coba deh bu. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang 10 amalan yang akan menggugur dosa-dosa kita adalah orang yang memakan atau minum kemudian setelah itu membaca doa. Kata Rasulullah, man akala tu'am, siapa yang memakan makanan, kemudian setelah memakan makanan faqala, lalu dia membaca doa. Doanya, aku ancak jadi perhatian ibu doa aku. Okay? Alhamdulillahillazi at'amani haza. Ulang lagi. Alhamdulillahillazi at'amani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwata. Beko colik deh bu di Google beko. Doa tu deh. Jadi makan aja bu, makan pupuk, makan roti, makan jambu, makan minyak. Setiap kali ibu sesudah makan baca doa koreh. Maka kecek Nabi, siapa yang membaca doa koreh sesudah makan, kan ada ibu-ibu gila berulang ke dapur. Nyo kamar mandinya udah kayak dapur. Setiap balik di kamar mandi jinjeng. Ada orang dia tu dia. Setiap balik di kamar mandi menyinjeng makanan. Akhir badannya samuk-samuk. Pamakan. Lalu ibu dan mode tu dia guna kesempatan membaca doa korek. Bunyi doanya. Alhamdulillahillazi at'amani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwata. Kecik Nabi sianan membaca doa kowe. Setiap kali nyo makan nyo baca doa kowe, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Akan digugurlah dosa-dosa yang lampau. Di lomak. Jadi ibu kau dapat nak baca doa kowe.
Dia ko mau potong ke pok jorong, udah dak tabu ke ibu jorong, dak tabau deh bu deh. Potang katiku awak do wirid 5 kali sebulan di potu. Air komi 4 kali. Kemudian malamnya 5 kali. Potang lawak kopi-kopi. Doa tu wak potong ketek-ketek. Dia lupa deh wak tadi mamboknya. Nanti wak potong ke ibu nanti doa tu deh. Tu apa doa kau? Ya. Nah, mudah-mudahan setiap kali ibu makan, baca doa kau. Jadi kesimpulannya ibu, ada 10 tadi amalan yang apabila kita lakukan akan menggugurkan dosa-dosa kita. Apa amalannya? Satu, banyak melangkahkan kaki ke masjid, ke surau salat berjamaah. 2, menyempurnakan wudhu pada saat tidak menyenangkan. 3, mengikuti ucapan muazin. 4, amalan yang menggugurkan dosa, melakukan sholat sunat. 5, amalannya bersalaman dengan saudara yang mahram. Kemudian 6, melakukan menunggu waktu sholat. 7, sholat berjamaah. 8, mendengarkan ceramah atau tausiah. 9, amalan menggugurkan dosa itu apa tadi? Bersedekah. Kemudian yang 10, setiap kali kita makan dan minum membaca doa yang diajarkan Nabi. Oke, Ibu, barangkali itu yang bisa kita sampaikan. Mudah-mudahan tamalkan dek kita nan 10 rentah. Amin ya robbal alamin. Kita tutup dengan doa kafatul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.